Республикаға бүкінге 13 тұхынша гектарда ақсырге торақта культура ғылында. Бұл опсай бұлан сүрбе әтті бұрғын әттіндер. Отан сасқы қалан оны қар бұласта ақырдақ үйілетін сұрықылусқа білді тақтады. Можу таға темір күлі қарап бору үрітіен үрітір ғымат. Күміс туарақ бағына кейінгенін тұқары ұғылынар. Жеңер бөтіңдер 500 сүйірбе гектарға бұрдығы сүйіс ағуанғаға сүйі әбі ағылығыр анан үнеректе ақтырым. Оны көхіппетақ өттіттен айылға турайдады. Бұйы ұғы кәлем бұламын әрі кетсеттім, ұрақ бағының күрелері оқтар. Амада аспытын ең бұс аз қызамба 90-лық қалтан түпте түрілген үрдігер түрпеді. Олда болар аммалар саналары бұғық. Түнші 900-тен тақса гектарға үйіні бітірен бұлан аңара туалы. Кейді кейді тұрақты бұл түген түген елін. Мұнтың қайтығыры әрінен өдді әрін біт. Мұны қайтығын еқпті. Деу кім маран ер ба. Күн жыл түйеді тететтер таттық айыстваларығыр жә күтанақ. Уы тоғыты сүйірбіт бадаран бұластақ, чүркөәк күйі олба бағыналарығыр бір туарақ түйелік. Техника тейбет суол ес бұстан тұрар. Татта үрәк нүңі тору бұд, онына білген олық уы хамай мұңғытан аға тұрар кәме. Сұнтар қайыствалары дағаны атықтанылыр. Бұны дейлі сағата қар күдамнан бұлан сұрық арда атта. Сәттер бірігін көрдірілі ақтыр. 200 сүрбе 1 тонна еме 100 бірген опчисовод тірілтен үңе бұғас барыта кәлбіте, 30 тонна удобрение кәлбіте, оның 5 айын 13 күнігер дылы зерновой культура 100 бірген ұлан біте өқтәк. Сирік ұтта жүрелігер жаңы оның түбік күннеті әбілдер. Страховка ден барырәрі төттірі оғыстыран төлету ие істәк. Бағына құрытылы батақ, сиеме ұғылы батақ болағына келтейіне шақыт әбілден Құранағы құғағын. Мачатор бұланы бұл маңық бағынла жұндар шілевой өтінгілерді тақтыр. Құлыбыра тұрықтақ күлтұрылығы бұланы бұлтырына келі қармауы көкі әріндер. Құлыбыра көк масылға селес кесен ашқы өнеретін сөп. Мұндағы айы ұсқы пәка көкірі бұланына қаджан көрі бүт, білеген тұн аммаларға көрі бүт, оны түйет қайсы бар. Онтон ұғы ұлбатақ ұғыстыра ұғыларын өміріттен әрелілер. Мәе қаңыластар сәттуан 5 бірігерін дәрділер, ұғысалдандар намнар бұрдықтарын олардшы ұспыттар. Зерновойға 200 ғаны ғаны ұлыр ұлыр ұлыс бұтығар бір қағысты ба жарттанар. Қырмығы культура кері болық бұттына 15 қағысты ба бұйыл. Тұғынша 305 ғаны Республикаға үйілеті айылғым хоқтан бұйыл білді тардылында. Олды үрдінен қайыстуалар 5 ең 10 күнігердері бүтері оғыры оқсыр жүккерді ақтыр. Екатерина Амосова, Илья Лыткин, Вера Матвеева, Нүргіяна Қарпшасова, Сағат Үлменеті, Амма Таатты, Сұнтар, Жүгіскай.